ovaj sinovac, ja? Nije, nego sad će ga baciti 100%, onaj borilo će doći okolo. Oho, ga dinamita. Suzava Stefane, idemo. Gas, majmune, jedno! Pazi! Suzavac je vamo. Stani! Gdje ćeš? Oj! Otkud ti ođe? Suzavac spalio, gdje Suzavac? Gdje je Šupić? Evo ga Kordon je zatvorio ovu ulicu. Suzavac! Stavi majicu, Stefane, jer ako ti uđe u puća, počet ćeš da kašlješ i... Evo, ti još to sad. Na gre stručanje, kako ostavi? Evo ga, Suzavac! Evo ga! O, družatovski! Polako, samo da dim ne ide na nas. Ao! Trči lijevo, požuri, ajde! Stefane, ajde! Stefane, ajde! Bježi! Trči! Vamo! Ajde, bježi! Jebe majku! Stefan, ajde! Dobar! Kako vas radi? Ja sam rekao da će ovo da radi. Šta sam ti ja rekao? Polako! Ovo mi je priprema za maraton sutra, jebem ti sunce. Da. Jesi ti zapalio pluće? Nisam. Malo me krenulo oči uvatilo. Malo zaplakaj. I tako se, dragi moji. Ja pripremam za sutrašnji maraton. U 9 ujutro.